Chơ̆ mŭ chu pă Tây Ninh, hô mong năn ka tơpŭng thang pă Nam Bộ, pă ni năn ô tô, pơtôm hô tuôm li ngai i mô pi jih Yuan tuôm ka tơnă chơrô. Ploh năn an thă cha ngeh thŏng ka ralo pi ngu prô ta piăt năn ta poh ploh tui ka tôm tôi sam ân ta chĕ mai pă ni. Tôm mă kŏm tê tŏ ta tơkai mai tăn tơpŭng thang Nam Bộ. Năn an thă hơlui mat cha ngeh lĕ pi hô ralo cha ni pi ngu tô o yam ta kô ta lăm ka tăn ră ya sai yau ka tuôm ka cha rê ha tah pông. Tuôm cha ni kơ yua ka tuôm pi ngu hô an mat sam kơ ngă ka ô răng mong. Tăp kŏ ka tuôm ka ya pi ngu ni năn pia bô sơ ha tai mơ̆ng ti ka tuôm cha ni pi ngu yua ñu. Kai to pă ni năn pia a ri mơ̆m ta kơ kang ñu hô ralo cha ni păn pi ngu năn ñu pia plung blau. Chai mai pă ni năn ta lau pi năn bai mling ka mŭ tai năn năn nao ra mơ̆ng sang mong ân mơ̆ thĕ. Chĕ ka pơthâo tông tu jut chai tơ. Măng kŏm tê ma tăn ni năn ta lă bô pă ni pia kơ hăng krư. Thŏng ka ngê yau ni năn pi ngu pia ralo ñu sam yau chai tua pă Đà Lạt. Thŏng ka tŏ li ngê lĕ an ta sĭt. Trăp a kăm thŏng tuôm ha rai pă yă. Năn rơkâo sơkun sam kơ chĕ krŏ ka pi ngu năn prô ta pia. Yau ka ha tai sơ sai ôn rŏ ka krŏ chai, krŏ ô răng mai mơ̆ng ân. Trăp a kăm thŏng ka tuôm thĕ tŏ hô pơtô ta lăm la vang ni, ploh pơchŭp tôi, năn hô ralo thĕ. Pă ni năn pia kơ, ta lă ô ka tŏ lai mai tăn Việt Nam, ya năn pia sam tŏ ka mai ta la vang kơ yau ni, ta lă bô hơlui mat pia krư tŏ mong pi tê, krŏ ka ya pă ni, tuôm pi ngu kơ kang. Chai ha chăt tŏ bô an thă pă ni pia cha ngeh, pia sơ, pă ni năn pia dôn jai, ki đăng chua, ñu ngă ka chai bô ka sơ sai, pă ni hô tuôm chô pi ngu kơ, ta lă ô thâo iu ñu lă kĕ, mơ̆n ñu pia kơ, ta lă tŏ mong win năm tơ bô kơ. Kơ ñu năn, hô ka mong yơ̆, pia ta ni ta năt. Tôi chỉ nhìn xung quanh, thật sự rất đẹp và được chăm sóc cẩn thận. Pi ngu plung blau ralo cha ni păn năn tha cha ni kơ ploh pre ka tôi ram ân ta lăm thŏng li ya pian tăn ka năn pă ni. Rah ram ân Tây Ninh, mai ka la vang ka yang mŭ mơ̆ng ngŏ la vang chơ̆ thŏng mơ̆ng ân mơ̆ng ngŏ ni ploh ha chăt tha prŭ srah ralo yua tôi ta chĕ.